السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh iya engkaewe riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Pada laoni mai paimeng naripatarakka sitanra asukkurukeng marajata ri lalenna iye wettu mabbarakkatta. Nasaba apanginringenna, nasaba apatiroanna, nasaba pammasena, nawerengngi rekkuero teppe, nawerengngi kesempatan untuk pasilennerengngi kewajibatta sebagai ata mateppe'na, iyanaritu sempajang subutta nasibawai berejama. Salawat nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkaewe pada riakkaciori rekkuero salompena, sikira-kira untuk assalamaketta ri lino, lebbi-lebbi patti assalamaketta ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh iya engkaewe riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro denre haddese'e engkae ubacangekki, narekko meloki pabbettuangengngi kira-kira makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "كل مولود يولد على الفطرة." Sininna ana' ijajiangnge pole ri wettanna indo'na. Seluruh anak yang lahir يولد على الفطرة, dilahirkan dalam keadaan fitrah, di atas fitrah. فأبواه يهودانه, na tomatoanna nassabari nancaji Yahudi, أو ينصرانه, yarega nancaji Nasrani, أو يمجسانه, yarega nancaji Majusi. Jaji, iyewe haddese'e, jamaah dimuliakan Allah, napannessangekki Nabitta. Tungke-tungke anana iya engkaewe jaji pole ri wettanna indo'na ro dalam keadaan fitrah. Aga riaseng fitrah? Siare pabbettuanna, siare pengertianna, tapi yang paling umum, naseng anre gurutta, jamaah yang dimuliakan Allah, fitrah itu artinya Islam. Nah, selleng memenni atau jaji. Bisa juga bermakna suci dari dosa. Degaga dosana. Nah. Jaji, narekko engka anana depa narapi balege namate, maka itu insya Allah menjadi penghuni surga. Nasaba magai, depa gaga dosana, depa naricata. Narekko tappasalai, depa naricata. Nasaba depa nabalege. Apalagi narekko jajiwi na anak lolo mupi najaji. Inaro saba'na biasa ki makkada, iyatu anak-anak e walliwi. Magi nariaseng walli, nasaba de gaga dosana. Teman-teman lebih ki, saudara lebih ki, jamaah yang dimuliakan Allah. Bisa juga bermakna asal kejadian. Maksudnya, Allah menciptakan manusia sesuai dengan fitrahnya, jemaah yang dimuliakan Allah, sesuai dengan apa yang dibutuhkan manusia. Pada-padanna manusia membutuhkan makan. Itu asal kejadianta. Jadi narekko engka tau de namelo manre, hati-hati ki, tanyana mana tau. Jadi manusia fitrahnya adalah butuh makan. Fitrahnya manusia diciptakan oleh Allah butuh minum. Melo minum. Fitrahnya manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala membutuhkan udara. Nah, dari kebutuhan-kebutuhan secara fitrawi ini, jamaah yang dimuliakan Allah, ada kebutuhan yang tidak bisa ditunda, ada yang bisa ditunda agak lama, ada yang bisa ditunda lama sekali. Pada-padanna degaga mulle dena nyawa dalam 1 menit atau dalam 2 menit, narekko nagennani 5 menit itahan nappase, pasti mate ki, jamaah dimuliakan Allah. Ada orang di atasnya itu kita mampu menahan tidak minum mungkin setengah hari atau mungkin 1 hari. Kemudian kita mampu menahan makan sekian waktunya, dan seterusnya, jemaah dimuliakan Allah, sesuai dengan kebutuhan manusia, fitrah manusia. Tapi ada fitrah yang kita bisa mampu tahan sampai menjelang passaranna tubuh sibawa nyawae. Yepa nariapparelluang, mannessa yapparelluang iyaro gagaewe, elopi massarang tubuh sibawa nyawae. Fitrah aga ero, jamaah dimuliakan Allah? Fitrah pada ero tutta melo jaji, tutta jaji denre, itu kembali ke Islam. Fitrah untuk bertuhan, fitrah untuk berislam. Naikia magai nappi mubba, magai nappi mubba iya gagae wettunna meloki mate, jamaah dimuliakan Allah. Nasaba nappa yapparelluang? Nappa yapparelluang? Itu, iyapa tu to minung narekko to madekka. Iyapa to manre narekko to malewaseng. Iyapa napparelluang matu iya agamae tauwe makkeda, "We, parellu toki riasengngi Puang Allah Ta'ala narekko melo'i massarang tubunna tauwe sibawa nyawae." Pekkogini batena Firaun massakka ri Puang Allah Ta'ala, iyapa nateppe makkeda engka pale yaseng Puang Allah Ta'ala, melo mani massarang tubunna sibawa nyawana. Nurasa fitrah, jamaah dimuliakan Allah. Nah, magai na de naubba? Kenapa ini tidak muncul? Banyak tidak muncul. Jamaah dimuliakan Allah, rifallawangenna iyewe wettu tajaji sibawa wettu tamelo mate. Karena dihalangi oleh fitrah-fitrah yang lain, oleh kebutuhan-kebutuhan yang lain. Dihalangiwi. Pada-padanna ritujunna anrewe. Narekko engka dua panggilan, meloki lo massappa atuo-tuongeng lino, yarega meloki sappa atuo-tuongeng akhiratta. Maka di sini terbagi dua orangnya, jemaah dimuliakan Allah. Engka to nalebbirengngi lo massappa daripada nalebbirengngi massappa atuo-tuongeng linona daripada massappa ri atuo-tuongeng akhiratna. Nasaba iyaro fitrah duniawi, fitrah untuk manre, kebutuhanna untuk manre, menghalangi fitrah kepada Tuhan. Kebutuhannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahalangi ero kebutuhan lao ri Puang Allah Ta'ala, kebutuhan anrena halangiwi kebutuhanna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba lebbireng lo pasae daripada lo massempajang subuh. Apalagi yang menghalangi, jemaah dimuliakan Allah? Dosa-dosa. Dosata. Yang menghalangi kebutuhan fitrawi kita kepada Allah adalah dosa-dosa kita. Jadi, iya sabari naga senna, na terlindung, de naubba. Aseng makkedai agamata, situngke-tungke dosa iya engkaewe rupogau akan menghasilkan titik hitam di hati kita. Ya, engka si dosa ipogau, engka si tetti mabolong ri lalenna atitta. Jadi narekko dena itobaki ero gagaewe, gangkanna mabolong atitta, jemaah dimuliakan Allah, dena napaita iyaro fitraewe. Tidak kelihatanlah fitrah keislaman kebutuhan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal keinginan kita, elona agamata, nasaba poleki ri anu mapaccingnge, harus kembali kepada Allah dalam keadaan bersih juga. Dalam keadaan Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo pada mumate sangadinna sellekku. Magi? Nasaba poleki sellengnge denre. Nasaba lino ini yang sangat indah, jamaah yang dimuliakan Allah, sehingga fitrah ketuhanan kita terhalangi. Sisa messuki, sisa dosa. Sisa makkitaki, sisa dosa. Sisa mabbicaraki, sisa dosa. Sisa marengkalingaki, sisa dosa. Ipandang enteng maneng iyaro, jamaah dimuliakan Allah. Dan kita tidak membuat, tidak melakukan istighfar, tidak melakukan tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba yasengngi tania dosa. Onroi pandang entenna iyaro gagaewe. Sementara yang diundang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti ketika ia meninggal dunia, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Hanya hati, jiwa yang tenang, hati yang selamat, hati yang tadi yang dibawa ketika lahir, itulah yang akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena nulle siruntu anu mapaccingnge sibawa anu marotae, Pak. Tidak bisa, tidak mungkin bertemu. Allah tidak akan menerima sesuatu kotoran. Narekko engka rota ri atitta, di dalam ruh kita ada kotoran, tidak akan mampu menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabana biasa engka to mada tattellung esso tellung penni, de nawedding massarang tubuna sibawa nyawana. Engka marota okko tu. Simbolnya apa? Napagguruki Puang Allah Ta'ala. Narekko to melo mangolo ri Puang Allah Ta'ala ri wettutta massempajang, to majjenne jolo. Bettuanna aga? De naterima sempajatta Puang Allah Ta'ala narekko de to mapaccing. Mapaccippi najaji. Makkutoparo matu narekko meloki mangolo ri wettunna melo massarang tubutta sibawa nyawata, de narulle siruntu Puang Allah Ta'ala narekko de to mapaccing. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i, lisuno, ila rabbiki, ri Puammu. Nasaba ero denre, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kita lahir dari keadaan suci, harus kembali dalam keadaan suci. Inilah yang dipanggil oleh Allah. Aja taharai jemaah di belakang, yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari itu nanti di akhirat tidak bermanfaat lagi amal kita, harta kita. Wala banun, tidak bermanfaat lagi anak-anak kita. Dena gaga angke'na itu orang parangnge. Dena gaga angke'na iya tu wija-wijatta. Aga pangka'na wija-wijatta akkilino, de gaga angke'na. Siddimi bawang engka angke'na. Illa man atallaha biqalbin salim. Sangadinna tau engkai mangolo ri Puang Allah Ta'ala nasaba ati mapaccing. Ya. Imiro. Imiro bang engka-engkana tau engkai mapaccing atinna mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba assaletta denre mapaccing. Alal fitrah. Jemaah yang dimuliakan Allah, kenapa harus hati ini bersih? Kenapa ruh harus suci menghadap Allah? Karena ruh inilah yang digunakan nanti pada alam barzakh. Pada tolona denre fisikta iye, yewe watakkaleta, ri wettunna ri lalenna wettanna indo'ta, diusahakan sehat-sehat walafiat, tumbuh dengan baik. Nah, makan makanan bergizi, makanja anrena indo'ta supaya makanjai aga senna pertumbuhanna anakna ri lalenna wettanna indo. Diusahakan aja nasussang. Ulunna mangolo ri onrong assurenna, supaya makanjai assurenna. Tubuhnya bagus. Kenapa tubuh ini harus bagus ketika dalam keadaan dalam perut ibu? Nasaba iya tubutta melo ripake wettutta ki lino. Mau dipakai ketika kita di dunia. Iya tosi ku matu alam barzakh, agata tosi pake. Jemaah dimuliakan Allah. Tennia tubutta. Tennia tubutta ipake. Tapi ruh yang dipakai. Narekko ruh yang ada dalam diri kita masolang, jemaah dimuliakan Allah, masussa menghadapi alam barzakh. Sama dengan manusia yang lahir dalam keadaan tidak normal ketika di dunia ini. Makkoro, akkalebarakenna jemaah dimuliakan Allah. Inaro saba'na sininna parentana Puang Allah Ta'ala, nennia sininna pappesangkanna Puang Allah Ta'ala, de gaga tujuanna sagenna siddimi, ipaccingi alewe. Pappepaccing itu. Pappepaccing maneng itu. Massempajakki, ipaccingi atitta. Mappuasaki, ipaccingi atitta. Paccingi dosa-dosata. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat mencintai kita, jemaah dimuliakan Allah. Onrong pojitta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemaah dimuliakan Allah. Sininna aga senna pallawangenna, pallawang wettuewe, pallawang sempajatta, ibadata, mancaji pallollo dosa maneng. As-salawatul khamsu, wal jumu'atu ilal jumu'ah, wa Ramadan ila Ramadan. Ya. Mukaffiratun lima bainahunna. Sempajang lima wettutta, pallawangenna rekkuero, pallawangenna subue sibawa loroe, pallawangenna loroe sibawa assarae, dan seterusnya. Mukaffiratun. Narekko makkabuaki dosa ri wettutta pura massempajang subuh, narekko massempajang loroki, mukaffiratun. Nahapusi, nadampengi Puang Allah Ta'ala dosata ro, pallawangenna subuh sibawa loro. Narekko massempajang muki. Nah. Selama lima jutunibatil kabair, selama tidak melakukan dosa besar. Pallawangenna si loroe sibawa assara'e, puraki massempajang loro, takko takkalupaki, makkabuasiki dosa. Narekko massempajang assara'ki, otomatis terhapus dosata. Mukaffirat, kafarah, penghapus dosa. Wal jumu'atu ilal jumu'ah. Pallawangenna si Jumae. Jemaah dimuliakan Allah. Engka mopa dosata tersisa. Pallawangenna, lana siminggue we. Narekko makanja sempajang Jumata. Tamaki marengkalinga ketobba. Kanjaki parengkalingana, kancangi sempajatta, mukaffiratun. Menjadi penghapus dosa sempajang Jumata. Lalenna ero dosata engkai ripegau lalenna tassimingguewe. Luar biasa. Dosata lalenna sitaungnge. 11 uleng. 11 uleng. Pallawangenna Ramalangnge. Ramadan yang akan datang. Narekko ipakanjaki puasata, jamaah yang dimuliakan Allah, mukaffiratun, penghapus dosa. Sitaupa nawawa. Narekko makkumi carata, jamaah yang dimuliakan Allah, insya Allah, inaro yaseng datang kepada Allah, jamaah yang dimuliakan Allah, datang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, hati yang selamat itu. Mapaccing ji. Mapaccing. Nainappa Puang Allah Ta'ala narekko meloki makkabua dosa, depa ricatai na malaika'e. Narekko meloki makkabua deceng, nappi aga senna metto lalenna atitta, nacatani malaika'e. Onro melona Puang Allah Ta'ala mitaki madeceng. Dan semua ini dalam rangka untuk membersihkan batin kita. Membersihkan batin. Naikia makkedai anre gurutta Imam Hasan Basri, salah satu penyebab hati kita ini menjadi, ada beberapa penyebabnya, Pak. Hati menjadi hitam. Nomor siddi naseng anre gurutta Imam Hasan Al-Basri, yuznibuna wa yarjuna taubah. Nomor siddi. Simata mappugau'i dosa, nainappa tuli mamminasa bahwa melo toba, tapi de' nengka natoba. Simata mamminasa melo toba. Jadi dia melakukan dosa terus-menerus. Wa yarjuna at-taubah. Tuli melo matu pi toba muka matu, toba muka matu. Naika de' nengka natoba. Takkalupai. Nomor dua. Wa yata'allamuna al-ilma wa la ya'lamun, wa la ya'malun. Simata mattuntu paddissengengngi, tuli marengkalinga, Pak. Hadiri pengajian. Naikia la ya'maluna, de' na, aga senna, de' nalaksanakan iro engkae anu naisseng. Napahang tapi de' napugau'i, de' natangi. Naisseng tapi de' nalaksanakan, de' napapole, de' napasilennereng iro paddissengenna. Nomor tellu, wala yashkuruna ala ni'matillah. De' nasukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. To makurang sukkuru, to massakka. Wala yarduna biqismatillah, wala yardauna biqismatillah. Nomor eppa. De' narido pole ri pabbagena Puang Allah Ta'ala. Majana sedding narekko sogi silessurenna. Majana sedding narekko kepangkai silessurenna. Kepangkai bali bolana. Makanja balu-baluna bali bolana. Majana sedding. Mubbai seri atinna. Mubbai agana senna, atempongenna. Ini orang tidak ridho atas apa yang Allah bagikan kepada hambanya. Dan yang kelima, wa yudfinuna al-mauta wa la ya'tabirun. Macioi to lo kuburu'e tuli mallemmo to mate, naekia de' nengka nala pelajaran okkoro. Makkeda pasti mateki matu. Jadi pada miku belle. Tidak ada pelajaran yang diambil. Tuli maccio mato, Pak. Narekko engka to mate engka si. Tapi tidak pernah mengambil pelajaran di situ. Sehingga de' gaga perubahanna. Tidak ada perubahan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji iyaro perjalanatta mappammula ballegetta lettu matu elona assaranna tubunna sibawa nyawata, itu semuanya kita arahkan untuk membersihkan diri kita. Paccingi aleta, jamaah dimuliakan Allah. Ipaccingi batitta. Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerengngi dua kemampuan, dua potensi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan Allah mengilhamkan kepada setiap diri potensi untuk berbuat jahat dan potensi untuk berbuat baik. Jadi engka memang tu lalenna atitta, Pak. Ada keinginan untuk berbuat jahat dan ada potensi untuk berbuat baik. Baranna mani matu mubba kaminang mariolo. Mana yang paling sering berpengaruh kepada dirinya, maka itulah yang akan selalu muncul. Yang nakka Nabitta, "Fa abawahu yuhawwidanihi." Tomatoanna nassabari nancaji Yahudi. Jadi, kega-kega kaminang mega pengaruhi alena, maka itulah yang akan muncul. Potensi. Qad aflaha man zakkaha. Maka, makkeda Puang Allah Ta'ala, labai to engkae paccingiwi atinna. Wa qad khaba man dassaha. Nennia macilakai tau engkawe rotakiwi atinna. Ya. Cilaka, Pak. Atitta. Ya. Semakin Nabitta, ilalenna tubuewe ada segumpal darah. Iza saluhat, saluhal jasadu kullu. Narekko makanja'i, makanja maneng siddi alale. Wa iza fasadat, fasadal jasadu kullu. Narekko masolangi ero siddiewe, masolang manengi siddi ale-ale. Jemaah yang dimuliakan Allah. Salah satu hal yang harus kita pikirkan, bicarana Puang Allah Ta'ala paccingki, yaitu dengan memberikan musibah, memberikan ujian. Supaya mubbai iyaro kebutuhatta lao ri agamaewe, nawerengngi Puang Allah Ta'ala ujian. Hasiban nasu ayyutraku, ya, ayyaqulu amanna wala yuftanun. Apakah manusia akan mengira bahwa mereka akan dibiarkan berkata, "Kami beriman," dan mereka tidak diuji oleh Allah? Pasti diujiki. Itu biasa narekko to masessa, jemaah dimuliakan Allah, marengngerangngi ri Puang Allah Ta'ala tu. Narekko amateangngi, marengngerangngi ri Puang Allah Ta'ala. Narekko bangkerroki, marengngerangngi ri Puang Allah Ta'ala. Narekko malasaki, marengngerangngi ri Puang Allah Ta'ala. Aro musibah. Supaya mumba iyaro gagaewe. Karena musibah yang paling besar nanti assarangenna tubuh sibawa nyawa. Napagguruki Puang Allah Ta'ala. Pagguruki. Semua musibah yang terjadi tujuannya adalah membersihkan kita. Kenapa, jemaah yang dimuliakan Allah? Karena hanya kesabaran yang tidak dihitung oleh Allah betapa besar pahalanya. Jadi, makanja sabaratta, degaga hitung-hitunganna, Pak. Degaga makkada 10 mulolongeng, 27 mulolongeng, 700 mulolongeng, degaga. Tidak ada yang mampu menghitungnya. Onro egana, loppona, aga asenna, appalanna yasengnge asabbarakeng. Karena itu tujuannya tadi, supaya marengngerangngi lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, potensi untuk kembali kepada Allah, aga asenna fitrata, insya Allah selalu kita munculkan. Dan kita akan kembali kepada Allah dengan fitrah. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan pada subuh yang berberkah ini. Nomor siddi, puraki tu majjanci ri Puang Allah Ta'ala. "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Puang Allah Ta'ala, "Bukankah saya ini Tuhanmu?" Makkedaki, "Sabbi, Pak, idi puakku." Oleh karena itu kita semuanya suci, dilahirkan oleh Allah, oleh ibu kita, ciptakan oleh Allah dalam keadaan suci. Magi pale namarota, nasaba iyaro kebutuhatta, fitrah-fitrah yang lain, anreta, aga dan lain sebagainya, itu menghalangi sehingga kita berbuat dosa. Indahnya dunia membuat kita berbuat dosa, membuat hati menjadi kotor. Nah, karena kotornya ini, maka Allah menguji kita. Allah memberikan kita ujian-ujian dalam rangka membersihkannya. Tapaccingi, ringi, nasuruki massempajang, nasuruki mappuasa, semuanya itu dalam rangka untuk mensucikan diri kita, supaya nanti ruh yang kita bawa pulang ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ruh yang suci. Inilah yang dipanggil oleh Allah. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Rela, ridho dan diridhoi. "Fadkhuli fi ibadi." Masuklah ke dalam golongan hambaku. "Wadkhuli jannati," dan masuklah ke dalam surgaku. Ini, terutama surga, insya Allah. Semua yang hadir di masjid ini, sini keluargata. Ya, idi maneng, insya Allah. Ya. Atitta, Bu. Atitta, Pak. Atitta, Bu. Atitta. Degaga. Insya Allah, "Illa man atallaha biqalbin salim." Orang yang menghadap Allah dengan hati yang selamat. Hati yang suci, itulah yang akan selamat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita semuanya termasuk di dalamnya karena telah melakukan perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.